Kay Rala Xanana Gusmão deklara sei la aprezenta relatóriu ba governu kona-ba prosesu negosiasaun fronteira marítima, tanba reprezentante ezekutivu nian mós hola parte iha negosiasaun ne'e. Xefe negosiadór delimitasaun fronteira marítima hato'o afirmasaun ne'e hodi responde ba pedidu Primeiru-Ministru nian kona-ba relatóriu husi prosesu negosiasaun. Timor-Leste no Austrália finaliza ona negosiasaun kona-ba fronteira marítima, liuhusi akordu ne'ebé asina iha loron 6 fulan Marsu iha Nova Iorke. Xanana Gusmão ne'ebé hanesan xefe negosiadór ba delimitasaun ba fronteira marítima, la marka prezensa iha serimónia asinatura, maibé to'o hikas iha Timor-Leste, Primeiru-Ministru husu atu aprezenta relatóriu ba governu kona-ba prosesu negosiasaun. Pedidu xefe ezekutivu nian ne'e hetan rejeisaun husi Kay Rala Xanana Gusmão, tanba Agio Pereira reprezenta ezekutivu iha prosesu negosiasaun. Ha'u la'ós membru governu. Iha ekipa ba negosiasaun, iha uluk kedas iha ministru, ita bolu dehan ajente de Timor-Leste. Ajente de Timor-Leste mak reprezenta governu. Iha sétimu governu ne'e, ministru adjuntu ba primeiru-ministru, Hermenegildo Pereira, nu'udar ajente, imi haree ba iha kompozisaun governu ninian dehan katak ministru adjuntu ba primeiru-ministru iha negosiasoens fronteiras marítimas. Komprende? Tanba ne'e, nia membru governu, ha'u fiar tebetebes katak nia, komu nia adjuntu ba primeiru-ministru iha asuntus fronteiras, nia mai. Tanba sá? Tanba antes do dia 6 de março, Conselho de Ministros foti sai rezolusaun, foti nia ba asina ba. Ne'e duni, foin ha'u rona katak portavós husi governu, sétimu governu, dehan katak ha'u la aprezenta relatóriu. Portavós ne'e keta la hatene prosesu ne'e karik. Tanba primeiru-ministru, sétimu governu mós, sei la mai husu mai ha'u. Nia husu ba nia ministru adjuntu ba primeiru-ministru ba negosiasoens fronteiras. Iha ne'ebá, iha governu. Governu hela ne'ebé, ha'u mós haluha tiha ona. Ha'u fulan neen ba peregrinasaun, agora ha'u haluha tiha ona. Antes ne'e, Estadu Timor-Leste mós hakarak nomeia Kay Rala Xanana Gusmão hodi lidera alta autoridade ba asuntu delimitasaun fronteira marítima no projetu Tasi Mane, maibé to'o agora eis-primeiru-ministru ne'e rasik ladauk simu pose. Maia Gusmão, Aniceto Leite, GMN.